ja enne vaheaega siis viimasena eelnõu loa andmine sõiduauto liisimise riigihanke korraldamiseks. Ettekandjaks abilinnapea Jarno Laur. Hea volikogu esimees, lugupeetud volikogu liikmed, palume loa siis linnaplaneerimise ja maakorralduse osakonnale sõiduauto liisimiseks kasutusrendi korras 60 järgnevaks kuuks. Tänane inseneriteenistuse käsutuses olev sõiduauto on jõudnud liisingperioodi lõppu ja mõistlik on nii-öelda minna edasi uue masinaga. Aitäh! Aitäh! Kas on ettekandjale küsimusi? Ei näe. Siis annan sõna kaasettekandeks rahanduskomisjoni esimehele Veljo Ipitsale. Palun! Austatud juhataja, lugupeetud kolleegid, rahanduskomisjon otsustas 10. aprillil eelnõu ühehäälselt toetada. Aitäh! Aitäh! Kas on kaasettekandjale küsimusi? Ei näe. Sõnavõtusoove ei ole avaldatud. Kas on repliigisoove? Ei näe. Lõppsõna soovi on ettekandjal? Ei ole. Kaasettekandjal ei ole. Fraktsioonide esindajatel ei ole. Seega panen eelnõu vastuvõtmise hääletusele. Kes on selle vastuvõtmise poolt? Palun käega märku anda. Poolt sealt. Kas on vastu hääletajaid? Ei ole, seega on eelnõu vastu võetud. Nagu kokku lepitud, teeme nüüd vaheaja. Kas 12 minutit on sobiv, et koguneksime 18.05? Vaikus, ütleme, et on siis nõusolek ja läheksime siis päevakorra eelnõu punkti number 5 juurde. Küüni tänav 5 ja nii edasi. Vaheaeg.